Rostomili, posłuchajcie o choczkach, orpantach, pasach, a szpędlikach. Paniczki nie na cieszyńskiej ziemi były fest rade, kiej się coś świeciło na jej obryczkach. A nie musiało to być ani ze strzybła, ani ze złota, najważniejsze, co by się błyszczało na słonku. Ku wałaski sukni, ku żywotkowi, a kabotkowi, paniczki na cieszyńskiej ziemi wieszały jeszcze szumny pas, orpant, szpędlik, a choczki. Z krystego jej obryczki były fest bogate. Skiel się te wszystkie świecidła wzięny na z obryczek paniczek z miasta, co ich nosiły na sobie, a czym baba była bogatsza, tym bogatsze, a szumniejsze ozdoby miała w chałupie. Potem zaczęły ich nosić, a i paniczki po dziedzinach. Tuż się prawi, że cieszyńskie obryczki paniczek to są podobne lunty do tych, co ich nosiły paniczki z miasta, choć ich oblykały, a i gaździnki baj z kaczyc, w kaczyc, w hażlachu, lebo we wyślicy. Choczki, orpanty, pasy, a szpędliki robili złotnicy w Cieszynie, we Skoczowie, a w Jabłonkowie. Te najszumniejsze były ze strzybła, co się go wiele razy złociło, a te łacne się robiło z oceli, bo przeca każda paniczka chciała mieć jakąś ich ozdobę, a i ta, co nie miała moc grejcarów. Najdroższe ozdoby były drogi, a za starej Polski szło za nich kupić a i 10 krów. Potem nie skorzy ty łacne ocelowe choczki, orpanty, pasy, a szpędliki robili bajkowole po dziedzinach, co się dziwali, jako to robią złotnicy po miastach. Choczki się robiło ze strzybła pozłacanego, lebo z einfachowej oceli, a przyszyło się ich gdycki do żywotka. Choczki były z jednej strony ozdobione, a z drugiej strony miały gążewki, co się kiejsi do nich styrkało łańcuszki. Tymi łańcuszkami się hańdowni wiązało żywotek na piersiach. Najprzód się robiło choczki ze strzybła albo z oceli, co się ją wprykowało, cisło, a potem się dziepro robiło choczki filigranowe. Filigran to były takie cienkie drutki, co się z nich robiło takowną siatkę. Najłacniejsze choczki się robiło z plechu, co się go wprykowało, cisło na maszynie. Na choczkach były kwiotki, rośliny, lwy, orły, a roztomańte inkrze geometryczne wieca, gor na tych filigranowych. Do żywotka się szyło dycki od 4 do 12 choczków, a wszystkie musiały być takie same. To wiela paniczka ich miała na żywotku, zależało od tego, jaki były wielki. Na piersi paniczki wieszały orpant. To były takowne łańcuszki, co na nich wisiały kółka, zdobione rozetami a kwiatkami, gor cieszynkami. Pod karkiem zapinało się kulate szpędliki, robiło się ich ze strzybła albo z plechu. Potem nieskorzyty filigranowe były podobne do kwiatka cieszynianki. Pas, co się na niego prawiło, a i gurt, to była najdroższa wiec na obryczkach. Na obryczkach tusteloczek. Było w nim kupa strzybnych łańcuszków, a na nich były powieszane kulate albo podługowate ozdoby. Najprzód były podobne do kwiatków albo do rozet, a potem nie skorzy się ich robiło z filigranu. Podobnie jako insze ozdoby, pasy się też robiło ze strzybła albo z plechu, ale stejna nie każdą paniczkę było na niego stać. Choczki, orpant, pas, a szpędliki były wiele razy we familii od hańdownych czasów. Matka ich dawała dziołsze, a ona potem swoi cerze. Ozdoby, co ich na sobie kupa paniczek na cieszyńskiej ziemi powieszane, to one ich mają jeszcze po swoich stareczkach. Wiele razy tak je. Baba, co miała powieszane ozdoby, strzybne albo ocelowe, wyglądała w nich jako grofka, albo jakoś i królowa. Ale było jeszcze, a i tak, że jedna drugiej paniczce zowiściła, bo jedna miała szumniejszy gurt, a piękniejszy orpant. Że zaś na drugą stronę ta, co miała inne ocelowe ozdoby, była piękniejsza, a więcej się na nią chłopi dziwali. Wiecie, człowiek nigdy nie może mieć wszystkiego. Prawi się, że obryczki, co ich nosiły paniczki na cieszyńskiej ziemi, były najbogatsze w całej Polsce. Naisto, z tego, że na nich wisiały choczki, pas, szpędlik a orpant.